Banyak tasarok rumpuik bungo ko ah. Oh iyo, kama lah anak den tadi kironyo yo. Dak ado nyo manolong awak gai doh. Ko bungo ka dibarasiahan, sabanta lai ka diantaan ka urang nan nio mamasan ko ah. Banyak saroknyo ko. Masuak lai. Woi, Mak. Mak. Manga, Mak? Manga ko lah jaleh nampak dek ang barasiahan bungo ko ah, bungo dipasan urang tadi. Ha. Tolonglah, Mak, gai. Lah lai laku. Iyolah, banyak urang online patang ko mah. Ado urang mintak dari Pariaman, dari Lubuak Sikapiang, dari Payakumbuah, banyak ko. Tolonglah, Mak, dulu mambarasiahannyo. Eh, iko pantiang, Mak, eh. Ah, tu. Nak babini, Mak. Hah? Eh, pakak Mak ko mah. Nak babini den mah. Nak babini ang? Iyo. Lai ka talok dek ang? Lai lah, Mak. Bisa ang mancari makan urang? Bisa ang ka sawah bagai? Eh, soal makan ka sawah, kalau lalok, iyo baduo jo awak, Mak. Kalau nak makan, pai rumah surang-surang lah tu. Nan ka lamak di ang se mah. Ma ado urang kayak gitu. Deh, amak ko mah. Tu a di ang lai. Carian lah den ai. Patang lah den carian, Eti, ndak ningok ang doh. Gapo kecek ang? Eti. Ma talo dah, wah, Eti. Tu Eti yang sabalah rumah tu ah. Nio bana nyo samo ang, tapi bak ang tu ndak nak nio samo inyo doh. Caliak lah tampang anak mak ko, ha, mungkin lah. Baa tampang ang? Buruak. Lah jaleh ang buruak ang, keceknyo ka amak. Amak dulu manyasa malahian ang. Sudah tapancuik dari paruik amak ko ang. Weh, anak. Eh. Baa dek ang lai? Amak durako, mah. Amak yang durako, anak yang durako. Eh, mak, capek, mak, capek. Ih. Lah babini, mak. Sabalun mak ang babini tu yo, amak lah taniaik dalam ati amak. Eh, amak, amak lo ka balaki lu, mak. Awak nak babini, amak lo dulu, weh. Tu baa lai, amak nan taragak pulo lah baduo ko. Eh, kamang lai, tunggulah dulu. Kuah, bungo ka karajo.